Ih hnoi naaiv ปี 2023 เดือน 1 วันที่ 18 yie ziouc gauh siouc naaiv jienv ndau-bung แขวงบ่อแก้ว Ninh gengx ndoqv jienv kaeqv kaeqv naaiv, gueiv joux waac atv njiec naaiv โทรศัพท์ daaih bun ndau-bung lungh ndiev mienh muoz doic duqv hiuv, bun nziaauc buonc cuotv ndau-bung lungh ndiev zuangx ziuh gorx-youz, Iu-Mienh haih muangx mienh waac nyungc wuov duqv hiuv duqv haiz, tengx muangx nyei jauv. Yie gorngv taux nyei sieqv nyei mbuox heuc Zeux Muangx Luangh, cuotv seix naaiv วันที่ 12 เดือน 3 ปี 2005 taux naaiv วันที่ 21 เดือน 6 ปี 2019 naaiv duqv 14 hnyangx. Laangh mienh nimc nyei daaih mingh zeix daic hoic daic mi'aqv. Yie lorz mv buatc taux ih norm hnoi aqv. Ih hnoi naaiv วันที่ 18 เดือน 1 ปี 2023 naaiv duqv 3 hnyangx caux 7 norm hlaax nyieqc, yie lorz mv buatc. Nyei sieqv deix laanh norm ziangh hoc naaic, dih zanc mv dauh lov naaiv, naaiv nyokv naaiv, Janx-Lauv naaiv nyokv, ih zanc zoux jienv naaiv สวนไซ สีพันดอน naaiv ninh lorngh benx ຮອງນາຍົກລັດຖະມົນຕີ, ninh benx ຫົວໜ້າກອງປາບປາມຄ້າມະນຸດ. Nungx haic, ih zanc ninh aengx nzuonx daaih zoux jienv naaiv nyokv. Yie gorngv heuc ninh mbuo hleix lorz nyei Muangx Luangh nzuonx daaih bun yie. Yie daaih longc nyei sieqv Muangx Luangh naaic nzuonx daaih ceix yie hnangv. Ninh bun nyaanh yie mv longc, bun naaiv jauv bung yie mv longc. Liuz ninh mbuo daaih hnangv juv nor yiem orqc. Caux jienv zaqc nyanc liuz nyei Muangx Luangh nyei orv, nyanc liuz nyei longc hnangv juv nor yiem. Yiem ปี 2019 daaih naaic, Janx-Lauv deic-bung naaiv, ninh gorngv ดินฟ้าทองลาวเปลี่ยนสี nor. Tiuv duqv buo ສະໄໝ, biei ສະໄໝ naaiv nyokv aqv. 3 hnyangx caux 7 norm hlaax nyieqc naaiv tiuv duqv buo ສະໄໝ, biei ສະໄໝ naaiv nyokv ລັດຖະມົນຕີ aqv, Janx-Lauv deic-bung naaiv. Yietc nyau hmeiv liuz, taaix siangx Lauv jun jic jic lengx cengv naaiv, faqv cuotv liuz naaiv Janx-Lauv deic-bung naaiv ninh mbuo longx hingv aqv. Mbuox dangh meih oc, ສວນໄຊ ສີພັນດອນ aac meih, nor ceux wuov nyei sieqv deix laaih wuov, ປີ 2019 เดือน 6 วันที่ 21 wuov, yie duqv ໂທ lorz ສາຍດ່ວນ lorz mbuo nyei, lorz meih nyei. Nor ceux meih zoux ຫົວໜ້າກອງປາບປາມຄ້າມະນຸດ yiem ວຽງຈັນ, zoux ຮອງນາຍົກລັດຖະມົນຕີ, zoux ນາຍົກ mi'aqv. Meih jangx nongx oc, duqv la'kuqv oc. Duqv wuov ປາສະຫຼາມ baetv cuotv ndiev koiv daaih m'nqorngv njiec njiec nyei wuov, meih mv duqv la'kuqv oc. Meih jangx nongx oc, yie ga'siouc oc.